chwngno Amit Shah ri hwnkha, Home Minister. Suru chwngno ya, joto oro stakeholder je o bill ni against khai tongnai. Chwng kwbangma different organization, different ideology, but adino chwng kaisa kogo chwng thansa. Jotono je 100% chini je Tripura ni stakeholder thangnai CAB ni against. Chwng tangwi CAB ni oppose khai, chwng chini Home Minister no chwng kaham khai explain khaikha history to tao present. Haiphano adino je bini kok samani, abo bo chwngno convince khaina bagwi se ringo, chini kok khnana bagwi ringya. Bo chwngno CAB pass wngbo chini culture, chini rights amo effect wngya hinwi bujokna naio. Phiyaba 2014 bini kogo clear tongo je 2014 31st December jora phainai rokno legally citizen rijaknai. To amoni meaning tamo buji chwng saimanya. Chini kokno chwng khulugwi sakha, Home Minister bini kokno chwngno convince khailaiya. Chwng haiphano gosiya, sudu chwngno simiya, a dino North East ni joto students organization plus stakeholder except Manipur, jotono next chini pore kheno Mizoram ni, next time o Meghalaya, Arunachal, Assam, ahai khe ringkha chwng contact tongo borok bai, borok bo same kokno sakha. Borok koyekta jaga chwng divide khe naio je ADC area inner line permit jaga rogo amo effect wngya hinwi. Phiyaba chwng clear saimano je Tripura inner line permit kwrwi. Tripura ni TTADC area amo hai kum Boro Territorial Council kahai amo phan kwrwi. Already habwi tongo. Abo bwswk kwraknai bini tabuk bo chwngno clear bo message riya. Haiphano bo sao je o je kok samani abo last ya, final ya, chwng bai teisa kok sanani borok ready tongo, pass wngna swkang. Chwng omo naio je sudu chwng siring siring nogo achugwi simi tongkha khe, borok automatically amo simply pass khai thangnai. Na, na, tabuk hwnkhe norok to NESO ni wahaini kaisa member, North East Student Organization ni. Tabuk salka bai hasteni joto student organization, even indigenous motha rok tamo kok chaplaikha recent miyani development ni twi amo kuno kok malaikha? Naidi, chwng khwna 6 tarik, chini NESO meeting tongo, plus chwng 6 tarik or kaisa joto all party no chwng kaisa meeting ringkha. Mosoro Tripura TSF, INPT yakaba onyo party single khaima bai mo chwng success wngmaya. Oro chwng thansa khe movement ma khainai, ma siri khungnai, chini movement continuous ma tongnai. Sudu chwng Tripura simi wngya, North East NESO, NESO bo North East wide ekloge chwng movement khainai. Plus oro bo Tiprasa rok bo je organization khwna North East wide, North East wide chwng kaisa bwtwi movement nai, chini nature of movement bwtwi wngnai chwng amo khwna decision nanai North East wide, bas Tripura wide, Tripura ni je extra je movement bahai wngnai chwng khwna amo decision nai. Chwng koinai joto organization o phaina bagwi gosinai gositu gosiya gosiya, but TSF bwskang asuk bwskang bachawi chwng o movement khainai. Chwng aswk sohoje mo yakaya. Omoni effect bwtwi wngnai amo chini se kwbang borok sinai je 31st December 2014 jora jodi legally khai rijak khai chini already 31%. Omoni bo jaga chwng sogwi namo chwng. Amo expect khai mano chini borok kwbangma intelligent tongo. Aboni bagwi chwng keboni chwng oro kok sana muchung keboni chwng particular community against ya. Chwng illegal migration against se, oro wanjwi soi soi tongnai wanjwi agini simi borok bo oboni against o phaina nangnai, borok abono politically wise khe twlang wngya, borok chini se bisi borok tabo effect nai jara original wanjwi rok je agini simi tongnai rok, borok bo kha sina nangnai, borok o jaga against khaina nango, chwng to khainai no, borok kha khayamo chwng siya, TSF plus joto songgothon, joto political party kotor kotor chwng rwngwi chwng o movement no 9 tarikh o borok table khainani chances tongo, aboni pore Rajya Sabha bo 10 tarikh o, ebong 9 tarikh o pass bo wng thangnai chwng sio, 10 tarikh o abo chwng siya bwtwi wngno, tamni hwnkhe bongni majority kwrwi, phiya borok determine, Amit Shah ni je kok samani mote borok determine o bill no pass khainani, chwngbo determine o bill no kasunani, tabuk bwtwi wngno chwng abo Norok future. Kok a dino to norok kwbangma NGOs ba mane stakeholder kwbangma kok Borok rokni kuno rights, land rights, amo hai cultural kuno effect wng glak. Amo hai kheno boso chwng indigenous borokni bagwi sob somoi samung khainai. Hwnkhe a loge loge bo bill pass wngbo chini effect wngya hinwi sao. Chwng oro buji maya je chwng o kok ma sakha nwng indigenous borokni bagwi bo sympathy di tongo. Illegal migrants bagwi sympathy di tongo hwnkhe at least Tripura ba North East no exclude khaidi. Chwng kaisa borok proposal rikha. Yakaba phatar hao Tripura ni je North East ni je tongmano, onyo jaga o equal distribution khaidi. Baphuru kaisa kok saka, o kokno bo bini cabinet o bo discussion khainai, bini dol rok bai, amoni twi bo reconsider khainai. But chwngno kok rimani chwng amo nukjakya. Abono 29, mane, 29 tarik norok bai kok salaimani yagulo miyani je development, aboni bisingo CAB ni je Agi je bill o, amo just 2016 ni bill same tongmani. Tabuk borok khaikhe aro tamo inner line permit Sixth Schedule area no abo a jaga khopjakya. Amo kaisa development o sobaikha. Sixth Schedule area o aja khobjai o bill o tabuk chwng nukha. Chini Sixth Schedule area bumung simi se Sixth Schedule area. Sixth Schedule jodi area khobjai hwnkhe Sixth Schedule area no Boro territorial ko ama khe power ri rikha, amo chwng ma nainai, chwng kok salainai teisa. Bwswk jora nwng o Sixth Schedule area no develop mane power rinai, amo bo chwng clear wngna nangnai. Acha.